Le Kuki ana kisat in, athi chu eimi ahi ana ti jiuvin, neolai thugil a chun kana ching in. Koiho hi Thadou hi a, koiho hi Kuki hi a, ti hi kana boipi jin. Ahile tuni nikho hin, tuni a kam toh kahung kisutun, Thadou organization a lamkai a kahung pangin, PSA headquarter president katuh na hin. Tuni a kam toh Janglun hi Karbi Anglong thalheng a hin Thadou convention a chun kakisutu uvin. Tuni nikhon confuse na ding bei hin. Khat hi tahsan ahin, khat hi hina ahin. Kuki kiti hi atahsan ho ahi jeng. Thadou kiti hi ihina a beh jeng ahi, hiche kikhetna ahi. Nasopi khat jong chun Kuki chu tahsan ahile, nasopi khat chu atha jeng thei chu. Hiche tahsan na kiti chu Kuki chu bou chu. Tuni a athat avol a hi, asopi mama Sitlhou jao chu lai kija jao. Thadou hilou mama chu. Thadou ahi vanga chu. Hi phalou tah khat. Kuki na. Hi phalou avei tah jeh a chu tuni a hi, ama chun hiche Kuki, hi phalou mina chu asopipa chu atha ngam hi chu. Hiche tabang ideology phalou tah khat hi, Thadou sunga hung lut tan. Tuni nikhon ka nam mipite ho. Tam ji ahipoi, lhom ji ahipoi, Pathen in apeh pao. Thadou pao, Pathen in apeh pon, thangnang pon. Pathen in eipeu, Saipikhup. Chu hi eiho a chu la. Hiche Pathen in eipeu chu la. Ipu ipa khang a napeu chu la. Hiche ho ching dinga. Khonung khuma a hung lhung ding ho, khangthah ho. Vetsui dinga eipeu chu la. Tu ve. Ni tha le ji khat sei ngai chu la. Kiphun ngai chu la. Hijeh a katha hi. Hijeh a kabol hi ti ngai chu la. Hat kisa hilou ong. Hoiya mong tuni nikho ahi. Ajeh dang mong mong lou ahi tuni nikho hin. Kanga ahi kei hin. Ipi jeh a kithat ham. Akithana jeh chu asei pouvin ahi. Kuki Revolutionary Army hon kachapang ho mi nga in keiho hetlouva thau ahi ati chu. Hiche bou chu kamu ahi. Ipi jeh a thau ham ti sei ngai chu la. Thingkong hom, songkong hom a kivodoh ahiuve, a mi that ho chu. Thadou custom mama jui chu la, amahon Kuki custom kiti u na. Custom ajui lou uva. Pathen hou hilou uva, anu apa bei hiu uva. Tuni a hon lai che mang u ham. Tuni nikho hin kagel in kangaito na hile. Mi til ji jong kathem pon. Mi tilkhou dan jong kathem pon. Cho bol chi jong kahi pon. Kahina ahi, hijeng kahi ahi. Lam akai u hitai. Khangthah hon lam kikai hi. Tehse thi deh deh thi ding kicha, min eithat inte kicha ho kilamkaisah ahi tapoi na. Tuni nikho hin Thadou kahi tiu ahile, thil ni bou um e. Thadou lamkai organization itosot diu, Kuki nungsun diu. Kuki kahi tile Kuki lamkai ho toh ikivop khom diu, chuchu hi jeng. Lampi ni um thei lou ahi. Thadou Baptist Association kei thudoh hi a ong. Thadou Tribe Council laiya in mun hi kei sah hi a ong. Ipu ipa ten asah ta chu la, chuchu ipu ipa ten Pathen in apeh u nam khat hi chu anei hi chu la. Kei chun kahung ngah thah beh a hiche kahung bol hi a ong. Mo in gam chom chom mun chom chom a um jong leu hen. Thadou nam khat hi jeh u chun. Tulai communication anom tan, apehpeh na video call jong akive thei tan, gari jong akihung thei tan, lengna jong um tan, kol le phai a Burma India ikithe cheh nauva emotional, cultural integration hi neikhom inte ti deisahna jeh a chu pan kila hi bouvin. Karbi Anglong a hung katin, Karbi ho toh kihou in katin, MLA minister te in katin, sum le pai tamtah seng in hung kati kati hilou pi a. Thadou nam hina jeh a chu Thadou ho chu kangailu a nam hi chu ti chu vetsahna dinga lamkai Thadou student lamkai hina a kahung hi tuni nikho hin. Hung hih in katin, nadon hih uvin katin, lamkai hina a chun anom nom in kum 20 30 val lamkai ho po bang teng katou mun a WhatsApp a kanop nop kisei in katin hileng, koi ha tuni nikho a hi lamkai hi ti ahi ding, koima umlou ding ahi. Tuni kam hi Thadou dinga thi ahitai. Akibol dan ho mihem kibol dan lou ahi. Kisatna, kipaimanga, Kiholmo a hiti kibol lele a chung anoi. Gamtin kihol a. Achaina a, kahipoi tiuva, achaina a, aphisai ho lai no du kahi ti thotho chu la that hon. Hichan geiya chu hung kibol ahin, hajat ahin. Tuni nikho hin, kineosah u hitin, tuni kam hin. Mi phalou hon. Kuki ideology pom hon. Hiche tabang ahin bol ahi tah jeh hin, tuni nikho hin. Ama hi, alung jong imu tauvin, ilah uva aum tan, ivui thei tauvin, tuni hi ama hi thoudoh ahi tan, Thadou nam pumpi asalvah ahitai ti tuni nikho a kaphondoh nom ahi. Nom uhitin, dau uhitin, kichatpi jong leuvin, movement kiti chu, kitol a che ahitai Thadou chu. Tam jeh, lhom jeh ahipoi. Tribe dang ho khu alhom jeh uva tribe paimang kiti thei deh lou ahi na. India a um ihi tah jeh uva chu Scheduled Tribe, Article 342 dungjui a eikipeh u ahi. Hiche nam chu hetpehna chu chang hitauve. India a hung keh a, ipi nam chom, country chom, ihung hi kha leu vang kahe tapoi. Tutu dinmun a chu India sovereign chu min kichat soh kei chu la. Separate administration sam Kuki chate kahi ti jousen, alei tolu peace ground a cheuva separate administration sei ngam koi um uvam? Peace asei u hilou tua khu. Modi kache a separate administration pe ding pa SA sei ngam koi um uvam? Adeh jou lou piu chu la India chu. India chu hung keh jeng a country chu mi hiuva. Law chu min eipoh le vang kahepoi. India mi hile sungse uva chu. Eiho chu recognized tribe ihiu hi jeh uva chu. Tuni nikho a hi, ihinau pa hi, kichatpi pou te ti hi tuni nikho a vel a kaga phondoh kit nom ahin. Kahin sei sao kit tan, nei ngaidam uvin lang. Tuni kam hi, hoiche ham, amin list neipen, Thadou Martyr tia hi, atoh toh adai toh kathu thu le, tuni nikhon ama joh a hung kipedoh in. Khangthah te hon, upa te ho, sacrifice thisan hi, nam ngailut hi kanei u hitan. Hijeh chun ahithei ding ngai le, minu mipa te hon, kichat, tijat bol pou tin. Masanga chu Michael Lamjathang bou chu, tha ding mat ding atiu chu. Tunia hi, Thadou lamkai jouse ta chu, koima i safe talou piu chu, kisel sel hih tavang. I dindoh uva, i bon uva, kahiuve ti phat teng bou, mi asang aja chu iti eitha lih diu vang. I kichat laise, i pankhom theilou laise uva chu, thi diu ahi. Tuni kam hin, Karbi Anglong muna chu, angailut jeh a chu, athina ding muna ahin bel ahi. Hitin kisei le ngaimo jep intin. Hia chu Karbi Anglong a chu Thadou nam mite chu aum uve ti chu kihet jeh a chu, hilai a chu alung chu ikoi uva, ibol thei diu va ham ti jong chu kigel in. Athi ni jan chun, agam amol a geography kihelou hi jeh chun, kioimon ding jong chu tamtah man ja lang phone jong nei mi jong lang umlou, lang umlou. Assam DGP pa toh kakinah lo jeng ahin. Pung khat pung ni kamat peh u chu lem. Tin mang ipi nabol ham kakisen to jeng hon ahin keini jong chu. Athah kamat chu lem, kati kabol lou pi um am. Tin keini jong chu kakibol chah jeng hon ahin. Chong chu kiha seida tam tin. Hijeh chun sarkar toh nuh thei chan a kikinuh in, kikihouvin. Naboinau hi akihet thempi e, ti chu phatah in asei uvin. Pathen lungsetna jal in tuni nikhon government in jong iboinau ahethem in. Tuni nikhon kihou thei ding dinmun a imu uvin. Athilong hi hung kikoidoh le themkhat ong jep mai tin. Hita chu, Karbi Anglong Autonomous Council ahin, Dima Hasao Autonomous Council ahin, Government of Assam ahin, hetsoh kei u hi thil jouse hi tua hi. Message chu lhung ahitai, ipi ham ti hi avet u hi alang alang ahi. Tuni nikho hin, maban a hin thil tamtah tohgon nei u hitin. Thadou Inpi Assam lamkai ho chu 2023 kum a chun TSA 66 General Assembly chun kakimuto uvin. Nulhou Thomsong hi ipi ham khat bol ding atiuvin. Kijamat nute kati le tuni gei in kamu tapon. Thadou Inpi Assam ho chu, Molhou Thomsong chu ipi alo got u tam. Hiche hung chu avel a remind kaga bol kit ahin. Tuni kam ahin, tuni nikho hin, insung min jong Thadou martyr a nei accept peh uva, nei pom peh uva, nopna nei peh jeh uvin, insung mi chunga kipa thu kasei jin. Athusim ahin, a memorial ahin, adang hin, ijakai hin, tuni nikho a hi, Thadou te kulpi, Thadou veng, Diphu mun a hi, isei jing ding ahitan. Hiche seh ahipon, athanau ajeh chu, amahon angoh u chu Manipur a chamna sei a ache, ati jeh a chu athau ahin. Ami Kuki toh Thadou gal a galjam ta. Kuki toh Karbi lai a galjam ta. Ahinkhoa chu galjam, jam, jam, jam jing pa chun chamna angaichat na chu la. Hiche galjamna lama in le lou mun la nei talou a. Akho le veng la mang ta, ajeh a chu chamna chu ngai mihem khat hinkho dinga. Ti chu min chamna chu tahsan jeh a chu. Thadou ho chun Manipur a chamna angaichat uva. Che ding ti uva ahile kei jong chu ready kahi ti chu ama chu no ti mu khalou ahi. Tuni nikhon kasei ma banga. Manipur a mi asang ja thi, ahivang chamna dinga koima thi nai sai poi. Meitei ho kap ding. Kuki ho kap ding, tha ding tia thi ngen ahi. Chamna ding jeh in koima thi poi. Ama hi Manipur peace martyr masapen ahi ti jong hi tuni nikho a vel a kaga phongdoh kit nom ahi. Achaina a kasei nom chu, hat u hitin, hangsan u hitin. Kasei ma banga, ami hina chu ikivet u le chun, sonthei chu kium lou ahi. Sonthei chu um hih jong leu hen, Pathen in eipanpi u ahi. Pathen in eidinpi u ahi. Hijeh a chu hichan hi igei u ahi ti hi Pathen songpum in geldoh jing kit ute ti chu, achaina kaga sei nom hin tin. Thadou a dinga hi mi hi lhom ahi. Thadou a dinga hi ama hi seijui phatah ahi, lamkai phatah ahi. Ama bei hi pohnat um lheh jengin, hahsa lheh jengin. Ahin Pathen in ipi eihetsah nom u ahidem ti hi tunin kagel jing nalai in. Seikhel um le, nei ngaidam uvin lang pohnat val jeh a chu Pathen thu toh kitoh lou lam ham, force thim ham kahin mang kha ahi jongle, nei ngaidam uvin lang. Hichan chu kathuseina a kaga hin tin, PSA General Headquarter President khat hinan, Vice President Pu